Karbi mane pahar, Anglong mane manu. BJP সমৰ্থন কৰাকেইটা কুকাৰ মাৰি মাথাত ফুটাম, কুকাৰ মাৰি মাথাত ফুটাম। এইটো কৰিবলৈ চাব গৈছিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত, হা? হা? আহি কিনে বদনাম কৰি থৈ গ'ল ন? চাইনংকেইটাই কাৰ্বি মানে পাহাৰ, আংলং মানে মানুহ, গৰু চালা, গৰু। সেইকাৰণে মই মোদীক চাব যোৱা নাই। সেইকাৰণে কুকাৰ ফটাই দিম মাথাত। Modi mother chot! Modi mother chot! Modi wala Ranji na bachcha! हाँ, देख रहे। बोलिए, बोलिए। मोदी, मोदी mother तो साला देश में आके घुस गया, मतलब देश को खत्म कर दिया, mother chot! नोटबंदी, lockdown, GST। भोसड़ी वाला, मतलब क्या नहीं कर रहा भोसड़ी वाला, mother chot! Alam ningje tekang pu, ningje tekang ke, kasi ningje tekang ke la. Hey, y'all, come look at this. Laso Modi yang tekang ningje tekang ibon pu. Ningje tekang ke. Ko, chem kang bu. Ko kang bu ningje tekang ke den ma ko. Cholo. Cholo. Iko. Siapa nu dah nudun bin ko yo. Pateng rai hemprek longle mati ko ili teng ra ke. Sa rong ni he, amatsi teng rai do. Hemprek longle ta hem hor muji panu rong. Nudun dah ka. Ha, la mo, ha, la ba. Ali mati ko, la Modi he, hemprek alam ningje tekang ikon tu thang er la news lang he la. Hemprek alam, ba, la Modi ningje je, ningje je lo Karbi Anglong leader tu mane ningje dun tame mati. Ko to dina pakang pika. Ba ko neta bang bang so chet ting. Ba ko neta bang bang so chet ting. Ali ning kang mati ko. Kang ni mati ko. Boko. Boko ko-an si boko ba netum hemprek kachesong ko-an ne. Ning kang ne. Mihon hemprek nang bibe. Ning kang.